Eby'obugaiga ebyabarirwamu obukaikuru bw'eshiringi byacwekyerezibwa omuriro kandi omwe ahari batabani ba kansara ogu yaahutaazibwa munonga obu yaaba naagyezaho okutoroka. Kitabutuuka naagira ngu omuriro gwabanza kureebwa omwe aha batabani be owaarabura eka yoona, eka nikwo kubaasa kutoroka erikuraba omu dirisa eryasheenywa. Niho mutabani wangye Paul yaariija arangira ati, Dada haza naahiire. Ati naasa. Mu kuza kumureeba naareeba emikono n'aha maisho ahiire. Ogu naateekateeka ngu okutaahirirwa oku nikubaasa kuba kurugiriire aha by'obutegyeki kurugiirira aha kushagika kwe kw'oyetsimbireho aha ntebe y'obuny'eishengyerokazi wa disiturikiti ya Rubanda, Evelyn Ninsiima Kikafunda. Tinaamubwine, tihaine ou tushangireho, kwonka evidence eriho. Bareetsire petroli n'akagirikaani murikukareeba, n'emigoye ei baaba barenda kukozeesa kugira ngu omuriro gutamburireho eriho hari, na akiso eyashazire akagirikaani baagitsigireho, meaning ku ogira ngu bambwine physically kuri amagara gangye gatagizire ki nabwe gatariho. Abeebembezi omu disiturikiti otwariiremu omuhwezi w'omujwekyerwa wa Purezidenti omu disiturikiti ya Rubanda Hillary Bindeeba hamwe n'omukazi w'oyetsimbireho ahabwa mukuru w'eishengyero w'abakazi owa disiturikiti ya Rubanda Evelyn Ninsiima Kikafunda baajumirira okutaahirirwa oku barikushaba okukura omu by'obutegyeki n'eby'obutegyeki ebitarimu obutabanguko omu disiturikiti. Eki n'ekihango ahari itwe twena turi abanyarubanda kugira ngu ebintu nk'ebi byaba birabaho tureebuuza hoona egi niyo muvumenti obusingye obu Purezidenti Museveni yaarwanirire omuntu kumushanga waareeba mbwenu nk'egyo nju waataahamu okareeba okareeba nk'ezo ntebe okareeba nk'enju orareeba ngu omuntu abaire aizire kukora ki kumaraho amagara g'abantu. Ezi shaaha twobire turi kubi munonga kwonka Ruhanga otarindiraga mpeera. N'eky'obusaasi kushanga ngu abantu abatarakunda entunguka, entunguka ya Rubanda, entunguka ya Kigezi, entunguka ya Uganda, oratahirira omuntu you know omu kiro oyosye you know arimu abaana arimu n'eka, mazima ni kibi munonga. Aha mwanya ogu hahikaho na minisita w'eihanga ahabw'eby'esente Henry Ariganyira Musasizi hamwe na Chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Rubanda Stephen Kasyaba kandi aba baayoreka obutashemererwa ahabw'ebikozirwe barikwenda ngu hagire ekyakorwa aho n'aho. Mbwenu itwe ekikuru ka twigure amaisho tube baakareebi mu kiro omu. Eki kiro n'ekya nyentsakare. Buri omwe weena ayerinde aha wa mugyenzi we, areebe hariho amaka. Hati nk'owa Manuel Kashwiga twine kureeba ngu eki kiro omwanya araza owaabo. Mbwenu harimu emyanya ei oraba oragira ki? Ei oraba oramanya ngu ogu baramutagetinga. Enshonga na Obedi mushango y'okufa eyo arikuruga otaaza kurumba abaana be bataine mushango, otaaza kurumba ye etaine mushango okenda ngu omwiyeho. Kandi ku oraabe ori omwebembezi wamanya ngu orikuronda akaruuru kandi basebo na banyabo ka mbagambire amazima mbwenu shi waaba orikuronda obwebembezi Watandika kwosa abantu barenda kwebembera rero yahika yarabaheza ki asheka yamara kutunga obushoborozi arakora ki Aho abanyamakuru baaza kuhandiikira amakuru aga, Pooriisi yaaba yaatandikire kucondooza aha kikorwa ekyo. Gashakwa Job Namanya Apuuli omuri Rubanda.